Tu bara banyak aia naiak dah kateh dia dah. Iko lah kah? Dah. Dak bi rumah dia tau. Dak bi rumah dia ko mai putai tau. Iya. Di sini ada lah. Dah lah dua kali nampak takah iko mah.